Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Kanabesa mwabuka shani? Ndifye bwino shani bayama. Awe nefo kwena twasanta mukatwalubila yo. Ichalo mulechimona shani. Yame chalo balionaula. Balionaula bamukukulu aba. Okay. Eh? Ocho tulefwaila sana fye. Ichikalamba sana. Ofe tulefwaila kuno kukwacha kubyo buyantanshi. Mwalimu talo first musebo yunga tuleya ukufuma palasti apo kuyafika ku town. Mwalimu ofe waona. Walionaika sana. Eh, nomba bena batasha fyati malanji malanji but nga mwamona malanji. Finshi ofya abachitilapo. Tapali fyachi. Eh, ama 20 kwacha. Ah. Eh, lekeni tubalange ati UPND bomba lekeni mulenga na bena besa ba mulenga. Mwala mona kunchende kunofe kwala kontoloka. Eh, mulei mona poshani. Awe bati na inefo naishiba. Eh. Eh, ba PF tapali fyo bachitapo mukwacha constituency ba malanji. Eh. Ba malanji ulubali bakweteko fye limbirwa kushika fye fililo. Eh, nomba kuti mwashika omuntu mwatemwa okushika efililo badilili yatalafuata mwale mupempula nangu tamwale mwafuapo. Mwali mwanapo malanji aya alepempula ati busha abalwele mu mishini banga. Eh, nomba Atala. kamufye okushika. Kushika. Ninshi pali amanu apo. Awo. Echo tuleishila ba UPND kuno kukwacho okutila tubombeshe. Tuloleshe okutila tikwena mulenga abombi okulingana n'enchita yako yo bali mupela ba president. Ukwabula n'okufirwa. Echo tatulefwaila no more uli wonse PF mu parliament. Mwaimona poshani. Chachine. Ehe, bantu nga mwamona tapawa puno kuyantanshukwa bakuno kukwacha fiko fembona ko fika fika. Kwali wapo amensha atiyo amayanda amensha panapo. Nga ni kuno kwa musonda musonda yaliona ika musonda. Shamona po ati apa amensha apa amensha finshi. Ababika ni bali abakwe bati afuma fyoko. Abayikala muno mwebene fe muno mwebene banchende. Mulifirwa no kukula amayanda kumulandu wa economy ukukosa. Ne mfintu ukukosa so lekeni tukoselele pali bamulenga epakuti bachimfya ilya inko. Inkonomi kuno kunchende ne fintu fyonse fipwe fe fibe fe bwino bwino. Ndei mmona shani mwa. Nifyo fine. Eh? Nifyo fine nga mwa nga mwalolesha sana sana. Eh. Ba president ba Hakainde Hichilema. Echo balekonkomeshapo nelyo lo bali kukabushi kulya kundola. Ehe. Balelanda okutira ilyo mwala mpela ma MP. Ehe. Nefyo mulekabira mu mayanda fikamoneka. Ehe. Bantu elyo mwala akwata MP wenu. Ehe. Uwa chipani cha UPND. Ehe. Ule bombana ba president ba Hakainde Hichilema. Mhm. Abakwata vision ne chalo. Yeah. Abakweta omutima wa kutemwa abantu. Ehe. Mwalasanga okutira ifintu fyonse fikaba bwino kulubali bwenu. Kanabesa mwabuka shani. Ndifye bwino shani bayama. Awe nefo kwena twasanta mukatwalubila yo. Ichalo mulechimona shani. Yame chalo balionaula. Balionaula bamukukulu aba. Okay. Eh? Ocho tulefwaila sana fye. Ichikalamba sana. Ofe tulefwaila kuno kukwacha kubyo buyantanshi. Mwalimu talo first musebo yunga tuleya ukufuma palasti apo kuyafika ku town. Mwalimu ofe waona. Walionaika sana. Eh, nomba bena batasha fyati malanji malanji but nga mwamona malanji. Finshi ofya abachitilapo. Tapali fyachi. Eh, ama 20 kwacha. Ah. Eh, lekeni tubalange ati UPND bomba lekeni mulenga na bena besa ba mulenga. Mwala mona kunchende kunofe kwala kontoloka. Eh, mulei mona poshani. Awe bati na inefo naishiba. Eh. Eh, ba PF tapali fyo bachitapo mukwacha constituency ba malanji. Eh. Ba malanji ulubali bakweteko fye limbirwa kushika fye fililo. Eh, nomba kuti mwashika omuntu mwatemwa okushika efililo badilili yatalafuata mwale mupempula nangu tamwale mwafuapo. Mwali mwanapo malanji aya alepempula ati busha abalwele mu mishini banga. Eh, nomba Atala. kamufye okushika. Kushika. Ninshi pali amanu apo. Awo. Echo tuleishila ba UPND kuno kukwacho okutila tubombeshe. Tuloleshe okutila tikwena mulenga abombi okulingana n'enchita yako yo bali mupela ba president. Ukwabula n'okufirwa. Echo tatulefwaila. No more uli wonse PF mu parliament. Mwaimonapo shani? Cacine. Ehe, pantu nga mwamona tapabapo nokuya ntanshi ukwaba kuno kukwacha fiko fye mbonako fye fyeka fyeka. Kwalibapo amenshi ati yo amayanda amenshi apa napo. Nga ni kuno kwa Musonda, Musonda yalionaika Musonda. Shamonapo ati apa amenshi, apa amenshi finshi. Ababika ni balya abakweba ati afuma fyoko. Abaikala muno mwebene fye muno mwebene bancende. Mulefilwa no kukuula amayanda ku mulandu wa economy ukukosa ne fintu ukukosa. So lekeni tukoselele pali bamulenga epakuti bacimfye ilya economy kuno ku ncende ne fintu fyonse fipwe fye fibe fye bwino bwino. Ndeimona shani mwe? Nifyo fine. Nifyo fine nga mwalolesha sana sana. Ba president ba Hakainde Hichilema. Eco balekonkomeshapo nelyo lo bali kukabushi kulya kundola. Balelanda okutila ilyo mwalampela ama MP. Nefyo mulekabila mu mayanda fikamoneka. Pantu elyo mwalakwata MP wenu. Uwa chipani cha UPND. Ulebomba na ba president ba Hakainde Hichilema. Abakwata vision ne chalo. Abakweta omutima wa kutemwa abantu. Mwalasanga okutila ifintu fyonse fikaba bwino ku lubali lwenu. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.